Стильный, динамичный дизайн больше не роскошь. Инновации доступны многим. Хавейл F7. Новый герой в городе. Хавейл. Веди игру. Меняй правила. Пройди тест-драйв у официального дилера «Автотехсервис» в Уфе на Бигбая 2/2. Юлдаш радиохабарларында. Хайырлы сағаттар республика! Кешелек тарихында ике бөек асыш булган. Шулардан береһе тәгәрмәс, икенчесе телевизор. Теге өсәү ошо ике асышлы бергә туплаган. Һеҙҙең экрандарда Башҡортостан Юлдаш телевидениеның иң тәгәрмәсле тапшырыуы. Рәхмәт һиңә кешелек ошо ике асышың өсөн. Спиннер, вейп, тикток кеүек асыштарың өсөн һине ғәфү итәбеҙ кешелек һәм тапшырыуҙы башлайбыҙ. Егеттәр, асылдарыбыҙға ҡайтырға кәрәк. Радиола ғына эшләргәме? Юҡ. Ҡайтанан халыҡты яңылыҡтар менән таныштыра башларға кәрәк. Ысынлап та, беҙ яңылыҡтар һөйләмәгән арала ҡараңғылыҡҡа супны кешеләр. Туннелдә булды кешеләр. Ысынлап та, беҙ бит яңылыҡтарҙы һөйләмәгән арала кешеләр башҡа каналдарҙа яңылыҡтар ҡарарға мәжбүр булды. Бахыр ҡайҙар, сваркаға ҡарағанда теге махсус битлек аша ҡарарға кәрәк бит әле. Уларға ла яңылыҡтарҙы теге өсө аша ҡарарға кәрәк. Нервыларҙы һаҡлап ҡалыр өсөн. Эйе. Зыян әҙерәк була сөнки. Әйләгеҙ, егеттәр. Ниндәй яңылыҡтар булды? Һайрайбыҙ. Һинең күңелеңә тыңғылыҡ бирмәгән яңылыҡтан башлайыҡ. Республика башлығы Ради Хабиров Яңы йыл байрамдарында алкоголь һатыуҙы сикләргә тигән закон ҡарары сығарҙы. Беҙ 10 көн ял итәбеҙ. Күп кенә кешеләр айыҡмайынса эскелеккә бата. Бөтөнләй тыйып уҡ булмаһа ла сикләргә кәрәк тигән фекерҙе белдерҙе ул. Күҙ алдына килтерәһегеҙме, егеттәр? Айыҡ яңы йыл. Бер нисек тә Рәсәйҙә йәшәп быны күҙ алдына килтереү мөмкин түгел. Юҡ, шулай да. Күҙ алдына килтереү ауыр әлбиттә, әммә тырышып ҡараһаң, нисегерәк була ул айыҡ яңы йыл. Фантазияны эшкә егәйек тә. Эйе. Ниһәят кемдер «Ирония судьбы» һәм «С легким паром» фильмен аҙағына тиклем ҡараясаҡ. Ғөмүмән күпме фильмдар күрһәтәләр, шуларҙың барыһын да ҡараясаҡ. Кемдер ниһайәт президенттың ҡотлауын аңлаясаҡ. Нимә тураһында һөйләгәнен. Салютты аҙағына тиклем ҡараясаҡ. Өфөлә тығындар булмаясаҡ. Эйе. Әлбиттә, ниһайәт травматологтар, реанимация хеҙмәткәрҙәре тулыһынса рәхәтләнеп байрам итә ала яңы йылды. Янғын һүндереүселәр дә тыныс йоҡлай ала. Эйе. Ниһайәт ҡыш бабайҙар балаларҙың шиғырҙарын аҙағына тиклем тыңлай башлаясаҡ. Фантазия киң, дауам итергә мөмкин. Байрам итеп ҡарарға кәрәк, әгәр оҡшаһа, был тәҡдимде йолаға индерәбеҙ. Беҙ ҡушҡылап риза. Егеттәр, тағы ла ҡурҡынысыраҡ яңылыҡ бар. Ҡара бойҙайға 20-25%-ка хаттар артасаҡ. Беләһегеҙме ни өсөн? Сөнки ҡара бойҙай баҫыуҙарының майҙан икәнлеген икән. Шундыҡтан уға хаҡта артасаҡ. Бәлки сөгөлдөр үҫтергәнсе беҙгә ҡара бойҙай үҫтерергә кәрәктер ул. Хәҙер шулай итмәй булмаҫ инде, хаҡ арта. Хәҙер менән ҡара бойҙайға хаҡ арта, мәҫәлән, яңы йыл табынына деликатес итеп бешерергә мөмкин. Юҡ, ҡара ыуылдырыҡ менән бутерброд урынына ҡара бойҙай менән бутерброд буласаҡ. Һәм нефтте ҡара алтын тип түгел, ҡара бойҙайҙы ҡара алтын тип йөрөтә башлаясаҡ. Һәм тап килә ҡара алтын, ҡара бойҙай. Ниңә әйткәндәй, беҙ ҙә бөтәһе лә ғауға ҡуптара ул ҡара бойҙайҙың артыуына. Әйтерһең дә, беҙ көн һайын ҡара бойҙай ашайбыҙ. 2 көнгә бер генә. Эйе. Миңә ҡалһа, ул ҡара бойҙайҙы ғөмүмән Рәсәйҙә генә ашайҙар. Башҡа бер илдә лә ҡара бойҙай ашамайҙар. Дөрөҫ, тимәк, Европа тормошоноң кимәленә күтәреләбеҙ. Эйе. Ҡара бойҙайҙан баш тартабыҙ. Егеттәр, киләһе яңылыҡты тулыһынса нисек бар шулай һөйләргә кәрәк минеңсә. Тыңлағыҙ. 2013 йылда Ҡытайҙа Тан Юхай исемле эшҡыуар конкурентын үлтерер өсөн Си Гуанган исемле киллерға 2 миллион юань түләгән. Си Гуанган иһә арзаныраҡ киллерҙы Мо Тяньцаньды табып, заказды уға тапшырған һәм миллион юань түләгән. Мо Тяньцань өсөнсө киллерҙы табып, уға 270 мең юань түләгән. Уныһы 200 мең юаньды киләһе киллерға түләгән һәм заказды уға тапшырған. Дүртенсеһе тағы ла арзаныраҡ киллер яллап 100 мең юань биргән уға. Бишенсе киллер 100 мең юаньды кеше ғүмере өсөн ат дип һанағанда, полицияға барғанда башын игән. Һөҙөмтәлә
5 киллер да, заказ бирүсе эшкуар да ошо атнана төрмөгө ултыртылган. Мен тетей башлаган был. Мен уйлап койдум Кытай сахинакия төлөй башланың экен. Бұл башқұрт халық айтам болды. Этке, эт құйрыққа. Қытай варианты. Біз әлбетте өңешімізді башқаларға тапшырмайбыз. Әлі несе юан берегіз бізге. Чөнки беренчедән миллион юанлап акча эшләмәйбез, икенчедән башка кешегә тапшырырлык түгел бүгенге эшебезне. Чөнки безнең эшебезнең иң рәхәт өлеше калды. Бүген безгә кунакка иң сибәр, иң һылыу кызларның бере кунакка киләсәк. Фәйзи Гаскаров исемендәге халык бәйүләре ансамбле солисты танцы проектында катнашучы Миләүшә Хайбуллина бездә кунакта. Каршы алыгыз. Сәлам. Сәлам. Хәерле көн. Миләүшә, ултыр безгә янәшә, рәхим ит. Сукындыгын алып. Әйдеп. Һаумыгыз. Сәлам, Миләүшә. Һеҙҙең артығыҙҙан шуды күҙәтеп гел барам. Бездә караганда кеше бар икән тимәк. Инстаграмығыҙға һеҙгә яҙылдым бөгөн. Миләүшә Хайбулдан дөрөҫ эшләй. Һеҙ ҙә яҙылығыҙ. Беҙҙең менән йәнәшә булығыҙ. Нисек безнең машина һикереп төшөп бейүгә яраклымы? Бей алырмынмы Миләүшә инде? Әлбиттә. Һин ғүмән Матурмат. ҡайҙа ла бей алаһың дөрөм. Бөтә ерҙә лә бей алам дип әйтәм була. Минеңсә һин йоҡлағанда ла бейеп ята. Мин гел иртәнсәк штә уянам. Мәктәптә бер укытыусы миңә әйтә торгайны, я не умею танцевать, но душой я всегда танцую дип. Һин дә шулай гомер буе өстән генә бей. Мин дә шулай. Фәйзи Гаскаров йәшәгән Интернетка һәм Инстаграмга килгәндә күптәр һинең төрле илдәрдә, төрле калаларда бейүеңде күргәндәр. Һинең йолаң бар, шулай бит. Һәр бер илдә теге гастрольдәргә сыҡҡан саҡта сит илдең иҫтәлекле урындарын башҡорт бейеү аша күрһәтергә тырышам инде. Сөнки хәҙер интернет селтәрендә бөтә кеше ҡарала бит инде. Хэштеглар ҡуям та. Мексикала төшәм, Мексика тип, һәм үҙенең булған геолокацияһын һалып, теге беҙекеләр генә түгел, сит илдәге йәшәгән кешеләр дә беҙҙең бейеүҙәрҙе ҡара алһын тип, мин шул маҡсат менән ул видеоларҙы төшөрә башланым. Был видео яҙмалар ныҡ популяр булып китте. Беҙҙең Башҡорт дәүләт академия Фәйзи Гаскаровта мин бейем тигән флешмоб башланы. Ул флешмобҡа Зәйнетдин дә ҡушылып китте бит инде яңыраҡ. Беҙ уның менән ошондайыраҡ бер конкурс, иң матур видео төшөргән кешеләргә, бейеүселәргә беренсе урын 10 000 Аксалата приз, икенсе урынға 7 000, өсөнсө урынға 3 000 бүләк итәбеҙ. Һәм шул видеоларҙы ҡарап, беҙгә Ради Фаритович та ҡушылып, үҙенең төп призын бүләк итергә вәғәҙә итте инде. Үҙегеҙ сыҡманығыҙ уға? Юҡ, иртәнсәк уянып китһәм, миңә бөтә СМС яҙа башланы. Миләүшә, һин Ради Фаритовичның инстаграмында бейеүрең инде. Мин астағфирулла, асып ҡарам, контактта ла, инстаграмда ла ҡыҙҙарға, егетләргә ҡушылам. Был бик яҡшы флешмоб. Әйҙәгеҙ бергәләп, шул башҡорт бейеүен данлайыҡ, күтәрәйек тип тигән яҙманы һалып, үҙенең шундай махсус призын уйнатырға булған бит инде. Шунан алып минең подписчикларым күбәйеп китте. Яҙмаларға лайктар ҡуя башланылар. Әйе, әлбиттә, ул видео яҙмалар мен элек-электән популяр була торғайны, әммә ләкин был Миләүшә үҙе генә бейетте уйлай торғандар бит инде. Ә хәҙер бөтә республика гына түгел, Россия кимәлендә лә һәм сит илдәге булған кешеләр бейей башланы. Иң мөһиме, ул беҙҙең бөтә кешеләрҙә башҡорт бейеүенә һөйөү уятырға һәм данларға, уялмаҫҡа, күрһәтергә, әйе, әлбиттә. Бына һин үҙең ниндәй иң үҙенсәлекле урында бейгәнең бар? Ғүмән нисә урында бейенең башта? Һанайһыңмы һин? Һанап барам. Бәлки беймәгән урындарҙы ғына һанарға кәрәктер. Шулай еңелерәк булыр. Миләүшә ҡайҙа ғына булмаған. Мексикала, Бразилияла ла булып ҡайттым, Парижда, Швейцария, Австрияла 2 тапҡыр, яңыраҡ Германияла булдым, Төркиә илдәрендә лә бейгәнем бар. Иң иҫтә ҡалған урын? Рио-де-Жанейрола булды. Беҙҙең ҡурайсы егетте ҡурайҙа алып уйнай бергән, әйҙәгеҙ, мин дә бейеп бәрәм дә, мин видео төшөртәйем инде. Кешеләр йыйылып китте,
кул сабалар инде кыналар, хорауша башалар. Бизге әйтәбез инде республика Башкортстан дип инде. Бүтә хәләте үләләр. Бу Казахстан, ялма Үзбекистан дип. Бүтәне аңлата башлайды. Юк, Россия Федерациясында шунда безнең бер данлыклы, матур, яшел республикабыз бар дип. Урал таудары дип инде шул зур бия. Бөркеттәр усы. Сетилләрдә бейһең миләүшә башкалауды филә бейгән урындарың бармы? Әлбәттә, мин торган yerдә биеп китәм. Беридә көй ишетеп калган тәдрәк. Биеп китәм, тыпырдатып ебәрәм. Биеп китәм, әдрәк күңел асылып китә дип уйлыйм мин. Белмәм инде асылыр микән бүген. Мадаштырып карарбыз, әллә тамашачылардан кәйфе төшер микән? Юк, чөнки безнең башкорт биюләрендә ул дәрт һәм рух бар. Һәр бер хәрәкәтендә мәгънәһе бар. Аударса гына хәтта түгел, нишләп менә интернет селтәрен асһак, төрле биюләр бар, башкорт биюләре юк. Бушка тыпырдату түгел, ниндидер мәгънә халып биргә Мин килешәм Миләүшә. Башкорт биюләренең хәрәкәтендә мәгънә бар. Менә һин бит яңарак кына танцы проектында катнаштың. Әйе. Ондагы биюләрнең мәгънәһен ничек аңларга, без ябай халык ничек аңларга тиешбез? Кыйшаңнап биюләр дә инде улар, контемпорари дип аталар. Унда ла мәгънәләре бар. Былай гына бер бию халынмаган. Һәр бер биюдән уның Миңа калса улар сәхнәле үк хәрәкәтләрдә уйлап чыгарып бейиләр. Түгелме? Юк, улай түгел. Современный биюләргә килгәндә, улардан үз хәрәкәтләре бар. Ошатып тыналган сакта улар аңлата, мин тыналам. Мин яшәйм дигән һәмарак бит инде. Сит илдәрдән безгә яңгына инә башлана ул биюләр. Мин үземдән халык биюләрендә алып барып күрәткән сакта ла улар әйттеләр, юк, бик нык профессионал биюсе, шуңа күрә һезгә кыенрак булыр, чөнки безгә профессионал булмаган биюсләр еңелрәк эшләргә дип әйтәләр. Чөнки менә башкорт биюендә лә ул классик формаһына сыккан. Иң беренче башкорт биюләрен ул бит Фәйзи Адгамович Гаскаров безгә индергән. Шундай академ бию ансамблен корып, ул иң беренче корыр алдыннан ул әлбәттә Мәскәүдә ул эшләп, укып кайткан, профессионал яктан үстерергә тырышкан. Шуңа күрә безнең башкорт биюләрендә лә, башкорт хәрәкәтләрендә лә ул профессионал яктан бик үскән дип әйткән була. Шуңа күрә телевизор караусылар әрләмәһендер теге замансы бейгән кешеләрне күрһәләр, гадәттә мин дә ишкән бер. Китәле инде шайтан күбәләкләре дип. Юк, мин дә атайм аңламай ул биюләрне. Ул проектларда гел күзәтәм, карайм. Мин заманса үсергә тырышам, чөнки ул безнең артабан шундай биюләр буласак, менә башкорт биюләрендә шул заманса итергәрәк. Башкорт хәрәкәтләрен калдырып, заманса итеп Яңартырга кирәк. Яңартырга кирәк. Әйе, чөнки башкорт биюләре яшәргә тиеш. Безнең яшьләр үсә, безнең яшьләр кызыккына. Һәм шул заманлаштырудың алымның береһе әлеге лә баягы флешмоб. Урысча әйткәнсә, ул модна хәзер башкортча биюе. Менә шу флешмоб игълан ителгәндән һуң да уга тиклем дә күп кенә биюселәр үзләренең урамда биеп йөргәннәрен, я башка урында биеп йөргәннәрен интернетка һалган. Һәм шул бер фикер күзәтелә, бер комментарий кабатланып килә төрле кешеләр тарафынан. Яна һәлә, егетләр, не бүрек кыймалагыз, бүрек һәндә башкорт бию була ул. Нигә елән кыймалагыз? Күбе ядалар иншап мин джинсылы биең, я булмаса теге күлдәк кимәгән һәң дип. Ул бит менә әзерләнеп барган видео язма түгел бит инде. Менә китеп бараң, менә күңелеңдә бию уянып китте. Менә дәртләнеп киттең. Менә биең килә хәзер. Ул әргәндә костюм юк та, менә бүрек гел күбрәк тотып йөрмәң диш. Биегән сакта дәрт, күңел халып, күзең янып тора. Иң мөһим шуны. Ул бүрек лә кирәкмәй, күлдәк лә кирәкмәй. Иң мөһиме күңел, йөрәк янып торырга тиеш. Безнең яшьләрдә рух юк. Башкорт биюләре флешмобында без шул рухты күтәрергә тырышабыз инде. Шуңа күрә хөрмәтле комментаторлар, яшьләрнең тайпылышын бөтөрмәгез. Ул айтып, комментарий язып утыргансыз, күмәкләшеп бик. Хәзер һин төбешеңә әйләнеп кайтайык. Фәйзи Гаскаров ансамбле солисты көренә ничә сәгать репетициялар булырга тиеш? Без ансамбль менән көне эшләп битеп әйтәк була. Иртәнсәктән башлап безнең ул бит әлбәттә классика. Классиканан һәм үзе безнең шул разогрев, үзе безнең төрле техникаларда
камиллаштырабыз, әйе. Унан һуң без үзебезнең киләсәк концертларыбызга репетицияларыбыз бара. Быелгы безнең 2 ел юбилейбыз, махсус эш алып барабыз, яңа биюләр өстендә эшләбез, һәм әлбәттә алтын фонга ингән Феза Яскаровтан биюләр өстендә эшләбез. Һин, Миләүшә, инде 13 ел эшләйсең, шулай бит? Әйе. Файзи Гаскаров ансамблендә. Ансамбльнең барлык серләрен дә беләһеңдер инде хәзер. Төп сердә бергә асаһыңмы? Мин дә төп сердәргә. Самауыр. Самауыр нисек йығылмай. Был самауырды тотор өсөн бик озак репетиция үткәрергә кирәк. Һин әйтергә теләйң ул бермә менән беркетелмәй дип. Магнит юк онда. Юк, берендә дә магнит юк. Онда Ябештірілмәгенде қатылмағанда. ябештырмаганда ул бит менә Қатылмағанда кайда катылмаган? Саморез белән дә беркетелмәгән. Бүрекке. шунда бит онда нимәкәле үз Төп хикмәте. Хикмәте, әйе, ул самауырды тота белер кирәк, төз генә йөртер кирәк, ул сакта йөрергә генә түгел, ә бии белер кирәк. Син күпме өйрәндең самауыр йөртергә башында? Мин был биюдә сынаяктар менән биим. Миләүшә санаяқ ролен башкара. Санаяқты күпме йөртергә өйрәндең башында? Унда ла без озак эштәр алып барабыз, чөнки эфесей башкорт сайын күрәтәбез. Эфесей куелмаган өчен без башта тура гына тотырга тиешбез. Башкорт хәрәкәтләрен кушып, ша биергә өйрәнәбез. Әлбәттә, әленсе тапкыр сынаяклар төшеп ярылды, әмма ләкин сәхнәгә сыкканда без гел матур итеп, ярмай гына тамашачыларга күрәтергә тиешбез. Концерт барышында яралган усактар булдымы? Юк, ундай булгандары юк. Бына самауыр düşüp кеткәне булды. Итлемәм юк, булганы юк. Төшһә итләр инде. Миләүшә, безнең бер юлабыз бар. Яңгырак кына барлыкка килде. Бардачокта 2 конверт ята. Асып уларны сыгарһаң да була. Ул конвертта икеһендә лә һинең турала фактлар язылган. Моны. Уның бер факты. Сибәрдәр итеп, сәләп торалар. Шул фактларның бере һинең турала ялган, икенчесе сын хәл. Хәзер без берен хайлайбыз. ТНТ каналында үткән танцы проектына Ләсән Утяшева үзе сакырды. Көттә төрләсәр үтәшева сакырып куйган. Нишләп булай түлә? Ул бит үзебезнеке Башкортстандан. Бер яктан уйлаһаң шулай булуы ихтимал. Менә Башкортстандан бере дә килмәй. Килеп биеп күрәтә әле дигән хәбәр. Мин дә ышанмыйм. Ышанмайыңмы? Павел Воляга шылтыраттым да, ана, мен сакырны әле дип торам. Һин Ләйсәнгә текелем Павел менән танышыйм. Юк, мин дә ышанмайым. Ямил, һин нисек уйлайһың? Мин дә ышанмайым. Без дә ышанмыйм. Төшү менән гоммән Миләүшәнең күрешкәне лә юктыр. Мине уны менән сагыштыралар. Ләсән Утяшева охшаганың дип әйтәләр. Охшаган инде башкорт булгас. Юк, безнең вердикт ышанмайбыз, бу ялган. Ышанмайм. Асын түгел. Без шымары барабыз егеттер. Ләйсән Утяшева менән мине сагыштыралар дип әйттең, бына һине безнең легендар биюсе Рәшидә апай Туйсина менән дә сагыштыралар. Әйе. Һин бара нисек карайсың? Мин бик яхшы карам, чөнки мин үзем уга ынтылам. Мин бала сактан Рәшидә апайдан биегәнен күзәтеп бардым. Мин шул Заһидә биюне бала сактан биеп барам. Төрле конкурсларда ла, кайда гына үтмәгән менә яңрак Махмуд Исембаев исемдәге халыкара биюләр конкурсында ла шул Заһидә бию менән беренче урын алып кайттым бит. Шуга бик шатмын, чөнки Ынтылаһың катнашырга. Ынтыламын, әйе. Миләүшә, икенче конвертта тимәк, сын хәл Германиялы сак кулга алмагандар һәм штраф түләткәннәр. Кайлап китә әле хәзер. Он хәдер Германиялы, мен англис телен һәбәт беләм, немец телен бер мәндә белмәм дигәннән бер Я күндә дигәндә белмәм. башка. Юлда теге сыгып үтеп барайын. Берәү миңа кыскыра. Полицейский килеп мине туктаттылар, оштрафовать итмәһәмсе. Мин аңламайм. Рөхсәт ителмәгән ердә юлда үттем инде. Ауларда рөхсәт иткәндә строго, светофорга гына карап, шунда гына торып көтәләр инде. Әбәдә рәхәтләнеп торып юлда. Эфе урамдарында йөргән күпме? Ой, ят инде. Ой, Алла. Зебран улга тайпылган, улга тайпылган, шунда ук аталар Германия димәк. Икенче yerдә улай итмәсмен дип үземә худ бирдем. Миләүшә, безнең тагы ла бер йолабыз бар. Әйе. Хоразлар бирәбез. Карагас беләһеңдер инде булай да. Әйе. 5 секунд эчендә һәрбер хорауга җавап кайтарырга кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әгәр куркып барамга. Әгәр дә үтә алмаһаң, Германияларга кебек штраф алалар. Шулай итеп беренче һорау. Һиңә биюе авыр булган өс биюдә ата. Алтай, Хорезм, Китай. Өс. Молодец. Әле Кытайда иланы менә. Ни өчен улар катмарлы?
Унда физик яктан әзерлек күп булырга тиеш. Кунфу элементтары бармы Кытай якында? Буна Алтай халыктарында Алтайда унда теге аттагы тепелерде мына тепе нисек табанды бүлеп ошо кыдык итеп басып бийһең. Аяктарга авырлык төшәй. Ул безнең хәрәкәтләргә охшамагас безгә кыенрак. Миләүшә, икенче һорау. Хореографтарның яраткан өс командаһы. Стоять! Туктагыз! 1 2 3, 1 2 3. Туктагыз! Бергә. Битәле кыскыралар. Һин дә кыскыраһың. Мин дә кыскырам. Мин дә укытаһың бит. Мин дә укытам. Мин Башкорт академия бию дигән мәктәбем бар. Киләһе һорау. Һиңә ансамбльдә нисек өндәшәләр? Өс вариант. Миләүшә. 2 Миләш. 4 5. Афарин, моны карагыз. Шунда күренеп тора. Кеше караган, әзерләнгән. Киләһе һорау. Һине бейеүгә килтергән өс кеше. Әсәем, атаем, үҙем. Аяктарым тәйтем. Бер аягым, икенче аягым. Бер аягым, икенче. Һәм һуңгы һорау. Миләүшә яратып бейгән өс урын. Бер. Сәхнә. 4. Сәхнә. Өс тапкыр сәхнә. Без дә әлеге вакытта артист булып маташтырырбыз, бейеүче булып маташтырырбыз. Без озак кына уйландык. Өс егеткә, дөресрәге бер бабай, бер егет һәм бер иргә килешкән бердән-бер бию бар. Фәйзи Гаскаров ансамблінің репертуарында. Өс туган. Бәлки шуның хәрәкәтләрен безгә өйрәтерһең. Ул иң беренче биюдәрдән береһе дип әйткәндә була. Ул биюдәге хәрәкәткән түгел, ундагы образга инеүдәре күбрәк. Ләкин хәзер биюгә килгәндә флешмобты эшләгән сакта минем укучыларым менән һез бергә биясәкһез. Минеңсә без күркә алабыз егетләр, Миләүшәнең укучыларын. Бүгінгі тапшырудың бір пайдағы Ғазиз Бейірге үйренді бе? Исмаһам, ниһаят. Ысынлап та без хәзер тулы рәвештә флешмобта катнашырга әзербез. Тапшыру эш белән булырбыз хәзер. Әлегә хушлашабыз. Зайниддин 10 меңен әзерләй торган. Ради Фәрит улы үз бүләген ул мотлак безнеке булачак. Инде безнең бүгенге кунагыбыз Башкортстанның иң билгеле биючеләренең бере Миләүшә Хәйбуллина булды. Уга рәхмәт. Раз, два, три, четыре.
Динамичный дизайн больше не роскошь. Инновации доступны многим. Хавейл F7. Новый герой в городе. Хавейл. Веди игру. Меняй правила. Пройди тест-драйв у официального дилера «Автотехсервис» в Уфе на Биг Бая 2/2.